Kalahavivādatuṇḍaṃ kuddho pahūtakalahavivāda paṭidevasokasahamissarasa mānātimānasahāpetunāsa kuddho pahūtatetaṭiṅgavyūhi. Piyapahūtakalahavivādapaṭidevasokasahamissarasa mānātimānasahāpetunāsa missarayuttakalavivādavivādasādetusapetunāni. Piyasu lokasmiṃ kuddho nidāna yesāpi lobhā vicaranti loke āsāsa niddhāsa kuddho nidāna ye sampadāyāya narasā honti. Chandanidanāni piyāni loke yesāpi lobhā vicaranti loke āsāsa niddhāsa ito nidāna ye sampadāyāya narasā honti. Cando nu lokasmiṃ kuddho nidāno vinissayasāpi kuddho pahūta. Kodho mosa visiṃsā kaṭṭhaṃ kaṭṭhassa yevāpi dhammā sammanena gottā. Sādaṃ āsadanti yamāhu loke tamupanissāya hoti cando rūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca vinissayaṃ kuppati jantu loke. Kodho mosa visiṃsā kaṭṭhaṃ kaṭṭhassa etepi dhammā dvayameva santi kaṭṭhaṃ kaṭṭhī ñāṇappaṭṭhāya sikkhe ñatvā pahūtā sammanena dhammā. Sādaṃ āsadanti kuddho nidāna kismiṃ asantena bhavanti khette vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yamidamatthaṃ idam me pabyūhi ito idam me pabyūhi yato nidānaṃ. Phassa nidānaṃ sādaṃ asadaṃ phassi asantena bhavanti khette vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yamidamatthaṃ idaṃ te pabyūhi ito nidānaṃ. Phasso nu lokasmiṃ kuddho nidāno kismiṃ asantena mamattha matthi kismiṃ vibhūte na bhūsanti phassā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso issa nidānāni paṭiggahāni issāya santeyya na mamattha matthi rūpe vibhūte na bhūsanti phassā. Kaṭṭhaṃ tamme tassa vibodhi rūpaṃ sukhaṃ dukkhañcāpi kaṭṭhaṃ vibodhi etaṃ me pabyūhi yatthaṃ vibodhi tañca niyyāmāti me mano ahu. Na saññasaññī na visaññasaññī nopi asaññī na vibhūtasaññī. Evaṃ tamme tassa vibodhi rūpaṃ saññānidānāhi papañcasaṅkhā. Yantaṃ āpucchema ākittayino aññantaṃ puccāma taṭiṅgavyūhi ettāvataggaṃ nu vadantu khegge. Yaggassa suddhiṃ idha paṇidāsi udāhu aññampi vadanti ito. Ettāvataggaṃ vadantu khegge. Yaggassa suddhiṃ idha paṇidāsi nesaṃ paṇige samayaṃ vadanti anupādisesi kusalavādānā. Eteca ñatvā upanissitati ñatvā muni nissayiso vimanti ñatvā vimutto na vivādameti bhavābhavāya na sameti tīroti. Kalahavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ.